NASA ရဲ့ Artemis II mission ဟာလွန်ခဲ့တဲ့နိုင်ပိုင်းကနေကမ္ဘာမြေကိုအောင်မြင်စွာပြန်လည်ရောက်ရှိလာခဲ့တာပါ2026ခုနှစ်ဧပြီလ10ရက်နေ့မှာပြန်လည်ရောက်ရှိလာခဲ့တဲ့သမိုင်းဝင်အာကာသခရီးစဉ်တစ်ခုဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ mission နဲ့ပတ်သက်ပြီးတည်ထားတဲ့အချက်တွေကိုပြန်လည်ဖော်ပြပေးလိုက်ပါတယ် Artemis II ဟာ1982ခုနှစ်အပိုလို mission တွေနောက်ပိုင်းမှာလကမ္ဘာအနားကိုလူသားတွေပထမဆုံးချိန်ပြန်လည်သွားရောက်ခဲ့တဲ့ခရီးစဉ်ဖြစ်ပါတယ်လဘော်ကိုတိုက်ရိုက်မစင်းသေးပဲလကဘာကိုပတ်ပြီးအာကာသယာဉ်ရဲ့စနစ်တွေနဲ့လူသားတွေရဲ့လိုက်ပါနိုင်စွမ်းကိုစမ်းသပ်ခဲ့တာပါအဲ့ဒီခီးစဉ်မှာအာကာသယာဉ်မှု၄ဦးလိုက်ပါခဲ့ပါတယ် Reed Wiseman, Victor Glover, Christina Koch နဲ့ Jeremy Hansen တို့ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီထဲမှာChristina Koch ကလကဘာခီးစဉ်မှာလိုက်ပါခွင့်ရတဲ့ပထမဆုံးမျိုးသမီးအာကာသရင်မှုဖြစ်တယ်လို့ Victor Glover ကလည်းလကဘာခီးစဉ်မှာလိုက်ပါခွင့်ရတဲ့ပထမဆုံးလူငယ်အာကာသရင်မှုဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့2026ခုနှစ်ဧပြီလ1ရက်နေ့မှာ SLS Space Launch System Rocket နဲ့လွှတ်တင်ခဲ့တာပါခီးစဉ်တစ်ခုလုံးစုစုပေါင်း10ရက်တိတိကြာမြင့်ခဲ့ပြီးအဲ့ဒီခီးစဉ်တွင်မှာအာကာသယာဉ်မှုတွေဟာကမ္ဘာမြေကနေမိုင်ပေါင်း2သိန်းခွဲကျော်အကွာထိရောက်ရှိခဲ့ပြီးဒါဟာလူသားတွေကမ္ဘာနဲ့အဝေးဆုံးထိရောက်ရှိခဲ့တဲ့စံချိန်တစ်ခုလည်းဖြစ်ပါတယ်အခုတော့အောင်မြင်စွာနဲ့ပြန်လည်ရောက်ရှိလာတာလည်းဖြစ်ပါတယ်2026ခုနှစ်ဧပြီလ10ရက်နေ့ကယ်လီဖိုးနီးယားကမ်းလွန်ပစိဖိတ်သမုဒ္ဒရာအတွင်းကို Integrity လို့အမည်ပေးထားတဲ့ Oreo အာကာသယာဉ်နဲ့ဘေးကင်းစွာဆင်းသက်လာခဲ့တာပါအဲ့တော့ Artemis II အောင်မြင်သွားတဲ့အတွက်နောက်ထပ်ခြေလှမ်းကတော့ Artemis III ဖြစ်ပါလိမ့်မယ်ဒီ mission မှာတော့လူသားတွေလကမ္ဘာပေါ်ခြေချဆင်းသက်တာမျိုးဖြစ်လာနိုင်ပြီး2029ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်2028ဝန်းကျင်မှာဖြစ်လာနိုင်ပါတယ်ဒါကအနာဂတ်မှာအင်္ဂါဂြိုဟ်အထိလူသားတွေတွားရောက်ဖို့အတွက်အခြေခံအုံမြင့်လည်းဖြစ်လာနိုင်ပါတယ်Artemis II mission ဟာ2026ခုနှစ်ဧပြီလအတွင်းမှာအောင်မြင်စွာပြီးမြောက်ခဲ့ပြီးအာကာသစူးစမ်းလေ့လာရေးသမိုင်းအတွက်အင်မတန်မှအရေးပါတဲ့အောင်မြင်မှုမှတ်တိုင်တွေကိုစိုက်ထူနိုင်ခဲ့ပါတယ်အဲ့တော့1982ခုနှစ်အပိုလို17 mission နောက်ပိုင်းနှစ်ပေါင်း90ကျော်ကြာမှလူသားတွေလကမ္ဘာပတ်လမ်းအနီးကိုပထမဆုံးချိန်ပြန်လည်ရောက်ရှိလာခဲ့တာပါဒါဟာအနာဂတ်မှာလဘော်ကိုခြေချဖို့နဲ့အခြေစိုက်စခန်းတည်ဆောက်ဖို့အတွက်အရေးကြီးဆုံးခြေလှမ်းလည်းဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီခီးစဉ်မှာဆိုလို့ရှိရင် Space Launch System လို့ခေါ်တဲ့ SLS ကိုစတင်နိုင်ခဲ့ပါတယ်အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုတော့ကမ္ဘာအင်အားအကောင်းဆုံး rocket ရဲ့စွမ်းဆောင်ရည်ကိုလူသားတွေလိုက်ပါတဲ့ခီးစဉ်မှာအောင်မြင်စွာအသုံးချနိုင်ခဲ့တာပါနောက်တစ်ခုက Oreo အာကာသယာဉ်မှာအာကာသယာဉ်မှုတွေအတွက်အသက်ကယ်စနစ် life support system နဲ့ဆက်သွယ်ရေးလမ်းညွှန်မှုစနစ်တွေအတွက်အာကာသနက်ပိုင်း deep space မှာထိရောက်စွာအလုပ်လုပ်နိုင်တယ်ဆိုတာကိုသက်သေပြနိုင်ခဲ့ပါတယ်နောက် heat shield လို့ခေါ်တဲ့ကမ္ဘာလေထုတွေကိုတနအီမိုင်ပေါင်း2500နှုန်းနဲ့ပြန်လည်ဝင်ရောက်လာချိန်မှာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အလွန်ပြင်းထန်တဲ့အပူချိန်ကို Orion ရဲ့အပူကတိုင်းကအောင်မြင်စွာခံနိုင်ရှိခဲ့တာကိုလည်းစသက်နိုင်ခဲ့တဲ့ပြင်အောင်မြင်မှုမှတ်တိုင်စိုက်ထူနိုင်ခဲ့တယ်လို့ဆိုပါတယ်အဲ့တော့ပါဝေးရဆိုရင်လူသားတွေလိုက်ပါနိုင်တဲ့အာကာသယာဉ်တစ်စီးအနေနဲ့ကမ္ဘာမြေကနေအဝေးဆုံးအကွာဝေးမိုင်ပေါင်း2သိန်းခွဲကျော်အထိကိုရောက်ရှိခဲ့တဲ့စံချိန်တစ်ကိုတင်နိုင်ခဲ့တာပါအဲ့တော့ပါဝင်မှုမှာလည်းစောပိုင်းကပြောခဲ့တယ်လို့ပဲပထမဆုံးမျိုးသမီးအာကာသယာဉ်မှုပထမဆုံးလူမဲအာကာသယာဉ်မှုနဲ့ပထမဆုံးကနေဒါနိုင်ငံသားအာကာသယာဉ်မှုတို့လကမ္ဘာခီးစဉ်မှာပါဝင်ရတဲ့သမိုင်းဝင်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ပထမဆုံးကနေဒါနိုင်ငံသားအာကာသယာဉ်မှုကတော့ Jeremy Hansen ပါပြန်လဲအနှစ်ချုပ်ပြီးပြောရမယ်ဆို Artemis II ရဲ့အောင်မြင်မှုကလူသားတွေအာကာသထဲမှာရေရှည်နေထိုင်နိုင်ဖို့နဲ့နေမြေသစ်တွေကိုဆက်လက်စူးစမ်းဖို့အတွက်လုံခြုံစိတ်ချရတဲ့နည်းပညာတွေရှိနေပြီဆိုတာကိုကမ္ဘာကြီးကိုသက်သေပြလိုက်တာပဲဖြစ်ပါတယ် Artemis II ကိုတော့ American အမျိုးသားအာကာသ Agency ဖြစ်တဲ့ NASA ကအဓိကဦးဆောင်မှုလွှတ်တင်ခဲ့တာပါဒါပေမဲ့လည်းနိုင်ငံတကာပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှုလို့ပဲအတိအမှတ်ပြုရမှာပါဒီ mission မှာပါဝင်နေတဲ့အဓိကဖွဲ့စည်းတွေက NASA mission တစ်ခုလုံးကိုစီမံခန့်ခွဲသူအနေနဲ့တာဝန်ယူထားပြီး SLS rocket နဲ့ Orion အာကာသယာဉ်တွေကိုတည်ဆောက်ခဲ့တာပါနောက် Canadian Space Agency လို့ခေါ်တဲ့ CSA ကနေဒါအာကာသယာဉ် agency ဖြစ်ပြီးအာကာသယာဉ်မှုတူ
Jerry Hassan ပါဝင်အားဖြည့်ခဲ့တယ်လို့နိပညာပိုင်းမှာလည်းကူညီထားပါတယ်။ Now ESA လို့ခေါ်တဲ့ European Space Agency ဥရောပအာကာသ agency ကတော့ Orion အာကာသယာဉ်အတွက်လိုအပ်တဲ့စွမ်းအင်ရေလေနဲ့အပူချိန်ထိန်းညှိပေးတဲ့ European Service Module ကိုထောက်ပံ့ပေးထားတာပါ။အဲ့တော့အတူတူပြောရမယ်ဆို NASA ကဥဆောင်လွှတ်တင်တာဆိုပေမဲ့ကနေဒါနဲ့ဥရောပနိုင်ငံတွေကမိတ်ဖက်အနေနဲ့ပူးပေါင်းပါဝင်ခဲ့ကြတာပါ။အဲ့တော့ခီးစဉ်ကစရဲတိတိကြာမြင့်ခဲ့တာဖြစ်တဲ့အတွက်လူတစ်ယောက်ခါအာကာသဒီထဲမှာ10ရက်ကြာနေထိုင်နိုင်ခဲ့တယ်လို့ပြောရမှာပါ။ Artemis II mission ဟာ15နှစ်လောက်ကြာအောင်တော့အချိန်ပြင်ဆင်ခဲ့ရတဲ့အကြီးစားစီမံကိန်းတစ်ခုပါ။အဲ့တော့2011ခုနှစ်မှာ Artemis အစီအစဉ်ရဲ့အဓိက space အစိတ်ပိုင်းတွေဖြစ်တဲ့ Space Launch System SLS rocket နဲ့ Orion အာကာသယာဉ်တည်ဆောက်ရေးကိုစတင်ခဲ့တာပါ2019လောက်မှာတော့ဒီစီမံကိန်းကို Exploration Mission 2 EM2 လို့ခေါ်ဆိုခဲ့ပေမဲ့2019ခုနှစ်မှာပဲ Greek ဒဏ္ဍာရီလာလမ်းနက်သမီးကိုဆွဲပြုပြီး Artemis လို့အမည်ပြောင်းလဲလိုက်တာပါအဲ့တော့စမ်းသပ်မှုအဆင့်ဆင့်မှာ Orion အာကာသယာဉ်ကိုလူမပါပဲပထမဆုံးချိန်ကမ္ဘာပတ်လမ်းမှာစမ်းသပ်ခဲ့တာက2014ခုနှစ်ပါSLS rocket နဲ့ Orion အာကာသယာဉ်ကိုလူမပါပဲလောက်ကွာပတ်လန်းထိပထမဆုံးချိန်စမ်းသပ်နိုင်ခဲ့တာ2022ခုနှစ်ပါအဲ့လိုပြင်ဆင်ပြီးတော့မှဒီ2026ခုနှစ် April 10ရက်နေ့မှာလူသားလေးကိုတင်ဆောင်ပြီး Artemis II ကိုအောင်မြင်စွာလွှတ်တင်ခဲ့တာပါဒါကြောင့်စက်ကူဘော်ကနေပြီးတော့ဒီဇိုင်းအဆင့်ထိခုလိုလူသားတွေနဲ့လက်တွေ့လွတ်တင်နိုင်တဲ့အထိ15နှစ်ခန့်အချိန်ယူခဲ့ရတာဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီ15နှစ်တာအချိန်ယူခဲ့ရကြိုးဟာအင်မတန်ကိုမှပြည့်ပြည့်စုံတဲ့အာကာသသမိုင်းတစ်ခုကိုရေးဆိုင်နိုင်ခဲ့တယ်ဆိုတာဧပြီလ10ရက်နေ့မှာလက်တွေ့ပြနိုင်ခဲ့ပါတယ်ဒါဟာအာကာသယာဉ်မှုတွေရဲ့ဘေးကင်းလုံခြုံရေးအတွက်နိပညာပိုင်းကိုအသေးစိတ်စစ်စစ်ဆက်ဆက်စမ်းသပ်ခဲ့ရတဲ့ရလဒ်တစ်ခုလည်းဖြစ်ပါတယ်ဘာပဲပြောပြောလနတ်သမီးဟာလစီကိုအရောက်သွားနိုင်ခဲ့ပါပြီ Work was good. They did it right. You've said in a number of briefings, of course, and in other forums that this is just the first step. The cadence has to step up, as the administrator has indicated. Now, it's a little early for the full report card on how Integrity did, but did this mission ultimately, from your eyes' view, exceed expectations? It absolutely did. I mean, I was waiting to talk about this until we're in the water, and I think we still have, again, work to do to bring it in and really kind of go through it bolt by bolt and see what we learned. But I mean, so far, given what we learned during the mission and given how we performed on ascent, on entry, I always think about energy in terms of the states that you worry about the most, and every time we put these machines through these incredibly energetic states, they came through. So I'm fairly confident that we made a big step tonight to get us on the path towards the surface. I think the path to the surface is open now. We do have to do all the work, and we'll make sure we talk about that as cleanly as we can. We learned a few things during the mission, but I have to tell you, this was an incredible test of an incredible machine. From an American psyche standpoint, the Empire State Building was lit up red, white, and blue tonight. Our coverage was seen on baseball stadiums around the major leagues. How captivating was this experience for the American people, for the world, in fact, as we return to the moon? I have not been able to watch a lot of the coverage as we've progressed through the mission. I will tell you just, from my witness in Florida before launch, and then seeing the people's faces here, and then, reading where I can about how things are going. I think this has been a gift to the world from NASA. NASA's given the world a gift, proving to folks all over the place, especially young people, and that to me is what this is really about. Young people, when they see what we can do when we work together, when we have teams that collaborate, that it doesn't matter how hard the problems are, we can solve them. I'm hopeful that Artemis II
as folks witness what we were able to do with this incredible crew, this incredible team that we've birthed into the world, scientists and engineers and artists that have been inspired by this. And even if they don't come work in the program, which separately they should come work in the program because Lord knows we need the help, but even if they don't want to come work in the program, hopefully they grow up to recognize they can do amazing things when they work together and contribute to society and be good citizens and really change the way, the challenges that are coming in the world are overcomable if we work together like this. And one final question. Flying to the moon, we did it. We've done it again this past week and a half or so. But the engineering that went behind the design of this mission and the precision, the pinpoint precision of this vehicle entering that entry corridor, it's almost mind-boggling. Yeah, it is incredible when you think about the energies involved and the uncertainties involved. That when we inserted the vehicle into orbit, it was 99.2% down the middle. When we dropped the vehicle right on top of the fleet here, our guys knew exactly where to go, but the guidance was perfect. And it's interesting. I've got this question a lot over the last few weeks about, we did this before 53 years ago, and that I think it is a reasonable thing to contemplate, like what's gone on since then. And what I'd tell you is, when we did Apollo, which again, the more we learn about what they did, the more magical it seems what they were able to accomplish given the technology and the learnings that they had. But when we did Apollo, the architects of Apollo, Gilbert, Seaman, von Braun, Mueller, what they really, really wanted to do, as they were contemplating what it meant to expand our range of action to the lunar surface, what they wanted to do was learn how to live and work in space for a long time. They wanted to do that first before they were confident they could expand their range of action to the moon. Now, of course, the politics of the time and the mission at the time was different, and so they had to go straight to the moon and bring people home. And then after that, the program kind of lost its momentum. But after that, NASA kept moving along those paths, right? So we recognized during Apollo that reusability was going to be important. We spent a lot of money on those machines, and we spent a lot of money on these machines here. But we recognized that reusability was important, which is why we built a winged space plane called Space Shuttle, and then we used that reusable machine to build a space station. And we learned for 25 years how to live and work in space, and have been able to develop technologies that can enable exploration. So really, what I think is now, 53 years later, we're at the point where the architects of Apollo would have been pleased that we're now ready to actually go back to the moon and go back to stay, because we've learned all the things we needed to learn. There's a lot of people pleased here tonight, and we really thank you for joining us, Amit. Amit Kshatriya, NASA's Associate Administrator, as we begin to hoist the crew onto the helicopters to head back to the recovery ship. Thank you very much. Thank you, Rob. Congratulations, Amit. This is Mission Control Houston, with the crew members now beginning to be hoisted aboard the Navy helicopters. Let's go to Megan Cruz aboard the USS John P. Murtha, who will take it from here. Hey, Rob. Yeah, back on the bow of the ship here, we are seeing the helicopters circling Orion. The first one there, having just completed picking up the first astronaut. Helo 2 now, hovering just 40 feet above the front porch, lowering a recovery specialist out of the helicopter. That person will touch down in the front porch just there.
The crew members already outfitted with a harness that will allow them to quickly attach to the hoisting device. Look at the power of those blades throwing water out at the center there, the front porch, with now 3 astronauts and the recovery specialists. Again, crews already outfitted with a harness vest. And here we go. Second astronaut now off the front porch, getting hoisted into the second helicopter. That helicopter will now hover just a distance away to give room for the first helicopter to come back and pick up the third astronaut. As we wait for that helicopter to come back, make its way back around, just want to mention that the President of the United States called our NASA administrator today while he was on the ship, just minutes after we interviewed him live on our coverage, and congratulated him and NASA on this history-making moment tonight. Helicopter 1 again hovering 40 feet over the front porch. We will soon see another recovery specialist getting lowered onto the front porch. Wow, imagine sitting on that front porch, the wind, the water. But again, the recovery team determines that a helicopter flight back to the ship here would be safer, faster, and more comfortable for our crew who just completed a 10, because that is what I'm thinking about. Getting the opportunity to talk to or ask questions of these 4 astronauts who just made history as the first crew to return to the moon since 1972. Oh, there we see Christina there, also smiling, finally peering out, waving at the cameras. Hello to you too, Christina, yes. Welcome back. Welcome, welcome home. A loudspeaker announcement on the ship saying, "Welcome home, Integrity." Victor in great spirits. I can't see who he's talking to, but I kind of think that he might be talking to his other 2 crew members. Shouting from across the flight deck, congratulations to one another. And so now we see some Navy personnel walking up to the helicopter. This is again the first helicopter carrying pilot Victor Glover and mission specialist Christina Cook. Both have taken off their helmets now. Some pictures, video, to catalog this historic moment. A beautiful sunset just behind them here in the Pacific Ocean. Golden hour. These pictures will be beautiful.
Now we see NASA Administrator Jared Isaacman. He is on the flight deck, as well as Flight Surgeon Rick Schuring walking over to Victor and Christina first. We saw the administrator walk over to the other helicopter, which is carrying Commander Reed Weissman and Mission Specialist Jeremy Hansen. We heard from Rick earlier in the broadcast. Again, he said he's going to be out there on the flight deck to do another initial assessment of the crew, ask them how they're feeling, anything bothering them. But again, from what I'm seeing, they look like they're in great spirits and feeling pretty good for folks who just traveled 695,000 miles from Florida to the moon and now here to the Pacific Ocean. We're now seeing NASA Administrator Jared Isaacman walking across the flight deck. He had been talking to